dati ni adama ti. Lipstick na dati ngipon kayo anak agaray ka katan kayo. Mayakan. Naimbag nga sampot yo kadati nga YouTube channel ni Inayo. Hello everyone. Hello. Tatangarod anak ko dati mga video tata. Maipaiman kan ngayon tapno adawan pagkakatawaan kayon. Adawan kakatawa kay manon. Napanunuta ngord nga tatangal daw ang video ken nakaarami da mamin man ti may nga kansyonon anak ko. Nakarami da manon. Amo yun sa mga kanta nga Manok na Pula. Inyarami da man ti sa bali nga lyrics ko day day. Inyarami da man ni Inayo nga ngawon ti barong nga version na day di Manok na Pula. Tatlo ada pagkakatawaan nyo manon. Ti kuha mo tata dagiti about the relief goods, about quarantine mo lang, about dagiti tattao mo lang, about dagiti relief goods. Ang paulit-ulit ibagbaga ni nana yun. Tatangarudan anak ko, ado man tinangaw ni inayon, rogyan ang tingarudan. Dati nga kansyon, kat para kanyayo amin, sapay ko mata, magustuhan nyo. Big-bigat adana riwawa jay karuba idi mapan ko kitan ay Diyos ko nagadot ngaw da ket idirong warak adda aga apa di jay kasada ket itinangag ko ti pag-aapaan gapulang relief goods anyamet ay tuyen salit dagitoy madidala ket di makaurayen nga agibunong dagitoy opisyal sarabusab daos tulaonay no makabusurak talaga bakalit idati bato idi adan daytay relief goods kastaunay ti ayat dan nakaragragsak aglagto-lagto dagitat ugrada ngem idi kitanda day di supot nga intedda ay nakigtut da katinagyan na puro sardinas anyamet ay tuyen salit dagitoy madidala ket di makaurayen ngem tatasimang pet di damet garud kayat anyati kayat da sausage is pamngata ay Diyos ko dagitoy matungpak sa lakit di ida met daytoyen salit dagitoy madidala ket di makaurayen nga taktasimbang tet tidamet garud kayat aniyati kayat da sausage is pamngata ay Diyos ko dagitoy motong pagsalakit di ida kayo nga kayo